Pamiarsa, Pemkab Bangli nunas wantuan pemerintah pusat antuk mecikang margi sane usak sangkaning keni bencana alam ring warsa 2022. Wenten sia margi sane kaajuang olih Pemkab majeng Badan Nasional Penanggulangan Bencana, BNPB, mangda digelis polih penampen. Wilangan sane kausulang anggen mecikang margi kaajuang kantos 9,6 miliar. Anut ring data bencana daerah miwah pemadam kebakaran Kabupaten Bangli, wenten sia margi sane kaajuang mangda polih wantuan rehabilitasi miwah rekonstruksi risampun keni bencana inucap, inggihan ring Jalan Penglipuran Tirta Dedari antuk penarkan prabea 1,3 miliar, Jalan Tegalalang Tambahan Langkungan 1 miliar, Jalan Tegal Bebalang 900 yuta rupiah, Jalan Bebalang Taman Bali ring Kecamatan Bangli 1,6 miliar, Jalan Selati Tanggahan Talang Jiwa 1,5 miliar, Jalan Abuan Abuan 532 yuta, Jalan Penataan Pukuh 700 yuta, Jalan Bangbang Penagelandih ring Kecamatan Tembuku 470 yuta miwah ring Jalan Penulisan Sukawana Kecamatan Kintamani langkungan 1,6 miliar rupiah. Permohonan inucap sampun kaajuang ring bulan April warsa 2021 ne lintang, nanging durung kabligbagang olih BNPB santukan kantun wenten sane durung jangkep, inggih punika surat pengantar saking Gubernur Bali antuk nilai usulan. Kepala Pelaksana BPBD miwah Damkar Kabupaten Bangli I Wayan Wardana anut ring surat edaran SE Deputi Rehabilitasi dan Rekonstruksi BNPB, surat pengantar saking Gubernur kapatutang munggahang nilai permohonan. Paiketan dane taler sampun ngirim surat majeng BPBD Provinsi Bali, mangda surat pengantar Gubernur sida karevisi tur kajangkepin antuk nilai usulan. Wardana maosang, nenten wenten wates galah sane kaicen olih BNPB sajeroning negepin prasarat inucap. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.